Við sæl, mér langar að þakka fyrst Jóni bróður fyrir að skora á mig í þessa ísfötu áskorun eða vatnsfötu áskorun, eins og ég kýsi kalla hana. Mér langar til að skora á hinn fornfræga kvartett Hlégest, Arnór Hauksson, Björn Gíslason og Oddberg Eiríksson á að styrki gott málefni, MNT félagið og láta skvetta dálítið á sig í leiðinni. Já. Ég vil láta þetta góðu tækifæri. Fyrst að Pálmi Reyr skoraði á mig í bjórdrykkju áskorunina og ég kláraði það aldrei heldur. Langar mig að nota þetta tækifæri og klára hana núna, nú þegar